saab juba kedagi või? Ei ole. Kõik panid siis ülesse või? Ja Rämsi alla või sinna kuskile? Ei. See, vaata see eilne see katse, mis oli. See, siis nad üle tee teisel pool. No, paljud läksid siis vaata see Pärnu maantäärist toor liinialune. No seal me käisime esimesel meie. Mm-hmm. Oli vist? Ei. Me tulime juba Viljandi peal lõpus. Jah, et viiendasse. Ja. Siia tuleb seda. Mida lõhkis? See on sama varda, jah? Ei varda, et veel on õnneks paikas, kui ma olen nelja kännu vahel kinni läks. Ah. Thank you.
te teed, kui masinat näha pole? Ma võin ju rehvi peale panna, aga sa ei ju ei loe seda. Me ei jälda pilti. On kaks suur tugevad meest ja seal... We'll be right back.
hea sai jagatud. Et tore tulite. Tore tulite. Veel parem, et lähete. Tore siis sina. Meie pärast võite veel jääda, aga... Jaa, korraldajad tahame tänada. Vägev võistu! Aga mitte rikka. Tõmbame siis selle nädalavahetuse kokku ja... Ja kell pikem reis ees, kell lühem, aga... Head teed! Turvaliselt, jah. Loodame, et jätkub teile jõudu järgmine aasta jälle teha.